makmum ini kada ingat membaca suratul Fatihah. Lalu imam ruku sudah. Jadi pertanyaannya tuh misalkan keasikan mendengar bacaan imam, saking bagusnya bacaan imam, saking nyamannya didangar, akhirnya si makmum kada ingat membaca suratul Fatihah. Nah, haratan membaca Fatihah belum tuntung, katakan hanyar bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, imam ruku. Maka apa yang seharusnya digawi oleh makmum? Menuntungakan Fatihah kah? Ataukah ruku baimbai imam? Nah, di sini ada kitab judulnya Al-Mu'tamad fil Fiqhi Syafi'i. Pendapat-pendapat yang mu'tamad dalam madhab Imam Asy-Syafi'i, karangan Profesor Doktor Muhammad Zuhaili. Kitab ini ada lima jilid. Nah, di jilid pertama di halaman 435 disebutkan satu bahasan, yakni ta'akhurul makmum, berakhir apa, tertinggalnya makmum daripada imam. Disebutkan begini. Wa dzalika bi ay yatakhallafal ma'mumu 'anil imam. Fa in takhallafa anhu bi ghairi udhrin fi ruknin wahidin lam tabtul salatuhu. Wa in takhallafa bi ruknaini batalat li munafatihi lil mutaba'ah. Ini jar sidin bahasan mengenai menyelisihinya makmum daripada imam. Jika dia menyelisihi si makmum ini dengan imam tanpa ada uzur, sengaja imam ruku, inya kada ruku, misalnya, sengaja. Nah, dan menyelisihinya satu rukun, salatnya kada batal. Jadi sengaja imam sudah ruku, inya kada ruku. Inya asik membaca, sengaja. Nah, menggawi nang lain. Intinya kada ruku bersama imam. Nah, ruku tertinggal, satu rukun tertinggal, kada batal salatnya. Tapi kalau inya menyelisihinya dua rukun, maka batal salatnya karena tidak mutabaah, kada maumpati imam. Itu keadaan di mana bi ghairi udhrin, kada ada uzur. Nah, lanjutkan sedikit. Wa in kana lahu udhrun, tapi kalau inya ada uzur, ka'anna asra'al imami fil qiraah. Ka'an asra'ul imam fil qiraah. Misal, contoh, imam tu laju banar membacanya. Imam laju, sing lajuan. Nah, lalu si makmum tertinggal. Walam yatimmal ma'mumu qiraatal Fatihah. Lalu si makmum ini tidak sempurna membaca Fatihah karena si imam laju banar. Ini uzur termasuk. Fa innahu yatimmu summa yutabi'uhu. Maka hendaklah si makmum itu menyempurnakan bacaan suratul Fatihah, baru maumpati imam. Imam laju, imam sudah ruku, makmum belum, belum tuntung baca Fatihah. Tuntungakan baca Fatihah, hanyar maumpati imam. In lam yasbiqhu bi aktsara min thalathati arkanin maqsudatin wa hiyal tawilah. Tapi syaratnya, nah, syaratnya tidak didahului imam, artinya si makmum itu tidak tertinggal oleh imam lebih dari tiga rakaat, maaf, tiga rukun yang panjang. Rukun yang dimaksud di sinilah rukun fi'liyah. Jadi syaratnya tidak tertinggal si makmum ini oleh imam tiga rukun fi'liyah yang tawilah, yang panjang. Apa itu yang tawilah? Kalau ada yang tawilah, berarti ada yang qasirah. Ada yang panjang, berarti ada yang pendek. Ruknul qasir, rukun yang pendek, huwal i'tidal war ruku'. Rukun pendek itu adalah i'tidal dan ruku'. Karena i'tidal dan ruku' itu, maaf, bukan i'tidal dan ruku'. Huwal i'tidalu 'anir ruku'. I'tidal setelah ruku'. Karena setelah ruku' i'tidal. Nah, itu termasuk rukun qasir. Wal julus baina sajadatain, duduk di antara dua sujud. Yang Rabbighfirli warhamni wajburni. Nah, itu juga termasuk rukun qasir, rukun yang singkat. Wa ma 'ada dzalika fahuwa ruknun tawilun. Selain yang dua itu, apa yang dua tadi? I'tidal dan julus baina sajadatain. Selain yang dua itu, maka terkategori ruknun tawilun, rukun yang panjang. Seperti apa? Qiyam, berdiri, itu panjang. Kemudian ruku, itu termasuk panjang. Kemudian sajadatain, sujud dua kali. Kemudian julus litasyahudil akhir, duduk untuk tasyahud akhir. Ini rukun fi'liyah berataan. Yang dipandirakan rukun fi'liyah. Nah, kalaunya tertinggal yang tiga tadi tuh, lah ini fokus nih, karena salah paham pian bila kada fokus, yang begayaan. Nah, ini ilmu penting nih. Jarang dibahas di kajian-kajian fikih. Lah, bila kada fokus kena bisa salah paham. Apa tadi? Bilanya tertinggal tiga rukun yang tawilah tadi, maka apa jar sidin? Fa in sabaqahu bi aktsara min tsalatsatin fal asahu annahu yattabi'uhu fi ma huwa fihi. Maka hendaklah yang paling asah, artinya ada khilaf di sini. Tapi yang paling asah, yang paling kuat, hendaknya mengikuti imam dalam keadaan imam itu seperti apa. Summa yatadaraku ba'da salam, ya, ba'da salamil imam ma fatahu kal masbuki. Jadi kayak ini, misal tadi apa tadi? Imam laju baca surah atau baca Fatihah. Akhirnya terlambat kita. Lalu imam sudah ruku. Kita belum ruku. Satu tuh. Karena ruku termasuk rukun tawil. Kemudian imam i'tidal. Dihitung kada? Kada. Karena i'tidal termasuk rukun qasir. Habis itu, habis i'tidal imam apa? Sujud. Sujud itu sajadatain itu terhitung satu rukun. Sujud dua kali. Kalau julus baina sajadatain termasuk rukun qasir, berarti hanyar dua. Nah, imbah itu imam apa? Berdiri. Nah, berdiri berarti sudah ini termasuk rukun yang apa? Yang tawil. Nah, sampai situ kita tertinggal, maka jangan menyasahi. Menyasahi dalam arti imbah tu ruku, imbah tu i'tidal, imbah tu sujud, imbah tu duduk di antara sujud, kemudian sujud, kemudian intikal. Tapi kalau nya tertinggal sampai berdiri tadi, kita umpati jua tetap berdiri. Tapi hitungannya rakaat yang tadi kada dihitung kita. Karena banyak nang tertinggal tadi. Lalu bagaimana caranya? Nanti begitu imam salam, kita menambah satu rakaat. Jelas ini? Jelas. Nah, kenapa? Li'anna mura'ata nuzumis shalah ma'al imam wa ta'akhuru salasati arkanin yu'tabaru, ya, mukhalafatan fahisyatan. Karena tertinggal tiga rukun tawilah itu termasuk dengan menyelisihi yang parah, fahisyah. Wa minal a'dzari aidan an-nisyan, termasuk uzur itu kalau lupa. Ya tadi sesuai yang ditanyakan. Keasikan mendengar imam membaca surah, saking nyamannya didengar, akhirnya lupa membaca suratul Fatihah. Kama law raka'a ma'al imam, tsumma tadzakkara annahu nasiyal Fatihah. Kalau ini kasusnya imam ruku, inya umpat ruku. Padahal belum membaca suratul Fatihah. Au syakka fi qiraatiha, atau dia lupa antara taraddud antara sudah baca atau belum, maka lam yajuz lahu ay ya'uda, kada boleh inya berdiri, li qiraatiha li fawati mahalliha, karena sudah lewatnya waktu atau tempat untuk membaca Fatihah. Baca Fatihah itu kan ketika qiyam. Tadi ruku, lalu inya itidal, itu lain qiyam ngarannya, itu itidal. Ketika itu membaca Fatihah kada boleh. Lah, kada boleh. Maka wujub dia mutaba'atil imam, umpati imam, i'tidal umpat i'tidal, rukun apa, sujud umpat sujud. Fa idza sallamal imamu lazimahu ay ya'tiya bi rak'atin. Jika imam salam, wajib inya menambah satu rakaat. Kenapa? Karena inya belum membaca suratul Fatihah. Jadi kesimpulannya, tuntungakan dulu baca Fatihah. Nah, ini lanjutannya. Lakin idza tadzakkara tarkul Fatihah au syakka fi dzalika ba'da ruku'il imam, setelah rukuknya imam, wa qabla ay yarka'a huwa, sementara makmum itu belum ruku, fatajibu qira'atuha, wajib dia menuntungkan bacaan suratul Fatihah, tsumma yutabi'ul imam, kemudian mengikuti imam, li'anna ta'akhkharahu takhalufun ma'dzurun, karena apa, terakhirnya dia daripada imam itu adalah penyelisihan yang ma'dzur, yang ada alasan. Jadi gini, kaasikan mendengar tadi lah imam baca surah, kada diingat baca surah, imam ruku, hanyar ingat, ah, belum baca Fatihah. Maka baca dulu Fatihah. Habis itu umpati imam. Umpati imam. Nah, kalau meumpati imamnya belum tiga rukun tawilah tadi, kejar. Antum ruku, baca subhana rabbiyal azim, cukup satu kali. Imbah tu i'tidal, imbah tu sujud, menyasahi imam. Tapi kalau tertinggalnya tiga rukun tawilah, maka jangan disasahi. Pahamlah? Umpati di mana posisi imam. Kalau imam sudah qiyam, ya sudah ya qiyam. Berarti rakaat tadi itu kita tertinggal. Jelas ini? Jelas? Nah, ini bisa diamalkan kalau memang tadi kita lupa baca suratul Fatihah. Padahal suratul Fatihah itu termasuk rukun. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.